Oscar basio mwancho murigeria ya mateyamo korwase kinyoro kia Bunyaikuma mwamano sense moyo bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo ebwate ekebago kyogwatia magena nabo igokorosia ekogoto amuno muchanga iri kwegenderia asubugima bwabo Ngurwagwo hase bono bakwenyorera ebitoki byabo bya kira rituko byokubakonya barabo kwegenderia ase amagimabo sibono baruro kuboria kugosirwa na kwenekia bunamba che kwegenderia ase njirerengia buna gutumanya Murikito Vincent Monda bwate kata bakweri binorote muna bana montawara ajanta gete chigoro kobi kwara mona rie chiko byoko mona miyamacha kwanya deriwe ya taso bwenge ga jiba santira Ano maremara tuko junjugo machanga. Ase kenyoro kia Bunyaikuma mwamano wa Kitutu Chache South County ya Kisii nigonkonyorana na David Nyakundi umbai. Nyakundi nigabwateke bago kyogwatie getare ekyo gekorosio muchanga ekogoto nabo igamagena yo korosio chinyomba. Aya nigakonyeikirania bunenchera ya moyo gwesira asobugimobo. Neke bago boigo abeireka okora semiaka gwetani 10 bono. Nkoro aseke bageka koragera. Ko kiana na ugo wakamagena no muchanga ebino byo gasiana yo kana gotebera yo nanyora kende na kwegenda ria soyi ngobayo magena aga bakwira bachikwagachira ekero gweta saya nabo kweboria liborio inakigosera amenyete gwetera buna negetare gyoka kia magana chintu gukora egento boigo eratari gukumeria ase ngencho nemirobiri yo monene buna yebangete ngatanya saa yaro muntu guku kero muntu tiga buna korenga na bekira sabu na bo maten sana aroche na wano tora sekretare ke na sana aroche tabero yo kira sana buate maana yo kobero monto kobere ma sabu na sana aro na buate renga ari kerenga kia okobera sabu ni gebekeranete amone chinsege sana boigo tindo unolio tangasite esegi korende neke bago kia yare gako kia kamabuta ni gagoteba buna no akwenyorere bitoki ebibi kumobwate se konyore ndagera na kenda kogania abaga kogenda dio bugima no mwana bagosoma ano ndagera kiregete nani abasa no na ko jigurwe sataka no nimechange yo kura igwanje no kurusia samageda buna kebago kende yonsi nere nkumirare bitango ao urabona nimbwato muchanga matanga nyorora ba mere nara bago muntu abantu bandi bakira gwe para babusiro yobo bana batarete kwamera lyamana unenchera yamo yo kulia kigari kia ebuya eretari kugania muntu etegati lyamone muchanga nere bweka bana muntu utakana bawo kugorikarensa utakachibesa na bakwaegwa agiri tata utakachiri cyabwange bawo koretara ayara jikoni jinyingo ganya ariete mugamba no manyana rigo ekibageke kiaye ni gatebire nege kong kolinde nabo ke okonga anene mona somonto ko gekora gatindete oyo tindetere nabo igetare kinende ke gonchoka ke ba makweli ande mana abantu rigo kuna kana bare monta ochionywa kumara gochaka oi ojuro to korate ga ana go ika tetageti bare biara nate none karo kuria katego tetima ya nkugwa karire neke oreri boiga goteba abanyakonda bechipara babire bakumubuli abaoneri korende ni gata chitense na gokonga none njero mata na barakorine otaro chibi otochinde nagaje tero bara no ta kwa muona iria mata na benjero rakobore yawo cha ke pensi yawo ara tebira gitebi wata mana kokore mara abongi chibesa akoriere Ukiwa kabera dara ka utaka go chiri ngara ya ndo tigera ga kia akira kwega dare Nyakundi no muga kubwate ngana yo bosemi anene mono go chaseke go likele ke ganyitega si office tate bate abantu ba somire gas chawarire mata kara kwanyora maso batari kwanyora nga ujo gandu kuri ku office ko bo ngai ni bari kwanyorire na bwo gotumia aba konya bono to cha kwa ngai ni Wano taka na bataba nga gasi yaborire gasi tebore tiara kamata tagote n'abantu gotabwateriri gokore gasi waro umonta chauro chat mata ibitso abu beka gota ya no ri gari sato gatsa gasi teyo ne gorete ogachore gasi no kuro ko basa bigori byabana kende yonsi kiri gokora go ikogia nche na kobeko mukia na rioragiate ikokore gasi kan ande pata ye gasi yen kan ri gasandira mara batebya muraba ende batari abatatageti gasi muntu tari kobeka abantu nsa yame gara gosome tabu ya James na bakara gatabaria umuremi gako bamuremeraria osimeka oburugera oganyembura
uganda bakembura yo mwobo ndagere yamara kwa mori. Vincent Monda, Nsoko TV.